Où je vais aller là? Moi je pense qu'il faut prendre l'autre côté de la rivière. Ouais mais là si on. Dans ce sens là c'est chaud hein, la rivière. Autant la montée ça va mais. Le pont il est juste là. Ok, bon on essaye. Moi je suis pour. Mais dans ce sens là c'est plus dur. On fait quoi, on y va tous ou on fait Il faut qu'on reste ensemble. Ils sont un de plus, alors il faut attendre d'abord qu'ils soient un peu découpés. Parce que le problème c'est que si eux ils sont dans l'ombre et que nous on reste là dans le soleil on les voit pas. Ouais je suis d'accord. Ah bon on essaye hein, ça va bien. Mais pour dire que dans ce sens là, dans la descente c'est plus dur que dans la montée pour prendre le chemin. Ouais. Allez go. Si on part de là déjà. T'as un sifflet aussi? C'est parti! En jeu! Allez, il faut avancer. Hein. Ah, il est bien, je trouve. Oh les Mongoliens. Oh putain trop fort.